Бу сколалар иккердиларыгар бәбит керели оно бийрехтәһен кин кружоктарын, оннаттан скола вернәчиләре туристларга анаммыт алтон бәһис түгүлүн ытыллар туристический слет бола турар. Опсая 2 күннәр 10 команда келен кыттыныла хаҗар. Командалар бит 2 көрүннән араксаллар, бире со снаряжением, оны без снаряжениеден болалар. Үксә алын класс олортан сагалан, улахан класстарга дире кыттачылар дагпыт. Каз бидди команда бести ого, оны да бәлен салаячыларын кытта келен манна бәлен күрәхтә хаҗаллар. Аннагы күнгә бихәкә буллана бу бивак көрүтә оголар катта куды бу бәлерин тохтарын местелерин кергетен онстон жаһанан хаҗаларын көддөрүн кепсиллер, защиталылар. Онтон буллана кеһә кахыт урыйдыктактар, стен газета ден Вязко узловтен бар, онна турпаласаден хасын күнер бар булуктак. Оны теңенен контрольно-туристический маршрут болар, онна краеведческая викторина. Онна муңутурка илахтар бит, беха республиканская туристическая слетка кыттыны алар путевкаланалар. Он tukay бит беха бу күһүн августга болуктак, онна коракка бараннар, мен халаслугун чехин көмүскүхтәхтер. Бу билинги кемге оголор маннык айылкага хаҗан алты халлара, бәбәләрен кытта командага өлелирге, олокко даганы көрүләрәк, арыча кеңир, олен бу кас бидди осколага манны кружок бар болар бите болар ден бейлган баганалакпыт, онна әһилге келен һәр хилларга өссө элбәк кыттачылары күтәбит.